Eyi tlachihualisme para amo momahuase ica yancuic coronavirus. COVID caxtoli huan nahui. C. Kenih hualtias tiajcuexos. Quema titlatlasis o tiajcuexos, ximotentzacua huan ximoyacatzacua ica se payo tlen amatl huan xitlahuiso canque tlasoli o xijtequihui moajocalihtic. Ax quema ica momaj, teipa ximomapajpaca ica atl huan xapo. Ome, mapajpacalistli ajachica. Ximomapajpaca kenih moneki ica xapo huan atl. O cuali xijtequihui tlamantli tlen ica mochijto tlen alcohol gel ica expoali huan majtlactli iajachiyo. Eyi, ximosiyajquetza calijtic. Tla tijmachilia timococoa tlen yacatzompili, xia mamitztlachili tepajtijquetl huan amo san ta timopajtis. Amo timomanelos ica sequinoc masehualme. Amo titetzoponis. Titetlajpalos ica momaj. Ini tlachihualisme tlen amo pajtli elij tlen nelía cualme para amo momoyahuas cocolisme tlen yacatzompili huan amo momahuacaj sequinoc masehualme.